Als éischt begréisse mer, datt endlech eng Reorganisatioun vum Schoulinspektorat kënnt. Mee dat, wat elo gemeet gëtt, ass leider nëmmen eng hallefhäerzeg Léisung. Mer brauchen e Schouldirekter direkt an der Schoul, direkt um Terrain. Dat ass noutwendeg fir eng effikass Schoulleedung, eng effikass Schoulentwécklung. Mä de Schouldirekter muss déi dagdeeglech Organisatioun natierlech maachen, mee muss awer och déi allgemeng Schoulorganisatioun maachen, d'Personalmanagement gehéiert zu sengen Aufgaben, d'Unterrichtsentwécklung, hie soll fir Unterrichtsqualitéit suergen, hie muss Uspriechpartner sënn fir d'Elteren, fir d'Enseignanten, ewer och fir d'Kanner, hie soll d'Schoulentwécklung natierlech mat senge Leit maachen. Dat sinn nëmme e puer Beispiller vun Aufgaben, déi de Schouldirekter misst iwwerhuelen. Neen, eis Grondschoule se vun der Gréisst här schonns mat klenge Lycéeën ze vergläichen. Mir hunn natierlech och puer méi kleng Schoulen, mee do muss d'Tâche vum Direkter jo keng Volltâche sënn. Neen, och eis Lycéeë funktionéiere mat enger Schouldirektioun an do funktionéiert et jo. A mer wäerte lo deemnächst ee Gesetz stëmmen, nämlech dat iwwert de Michel Lucius, wou d'Grondschoul och ënnert der Leedung vun der Schouldirektioun funktionéiert. Also och do wäert et dann an Zukunft funktionéieren. Den Direkter, sou wéi mer äis e virstellen, muss natierlech mat enger Direktiounsequipe, wou Enseignanten dra sënn, schaffen. An dëst kann iwwer Déchargë geregelt ginn, sou wéi dat och am Moment beim Schoulcomité de Fall ass. Also eng participativ Féierung ass fir eis immens wichteg. Firwat also nëmmen dës hallefhäerzeg Léisung? Mer brauchen e Schouldirekter, deen um Terrain an der Schoul ass.